Fel rhan o wasanaeth tîm sefydliadau gwirfoddol Canolradd Sir Benfro, sy'n cael ei adnabod hefyd fel PIVOT, mae sefydliadau gwirfoddol yn Sir Benfro yn gweithio gyda'i gilydd. Nod y gwasanaeth yw atal unigolion rhag cael eu derbyn i'r ysbyty yn ddiangen, a lleihau'r cymorth sydd ei angen arnyn nhw gan asiantaethau statudol. Partneriaeth rhwng Cymdeithas Mudiadau Cludiant Cymunedol Sir Benfro, y Gwasanaeth Gwirfoddol Brenhinol, y Groes Goch Brydeinig a Gofal a Thrwsio Gorllewin Cymru yw PIVOT. Nod y gwasanaeth yw darparu cymorth i unigolion cyn iddi fynd yn argyfwng arnyn nhw. Mae'n darparu cymorth ymarferol ac emosiynol i unigolion ar gyfer meithrin hyder a hunan barch i'w helpu i aros yn eu cartrefi eu hunain yn hirach. Gallai'r cymorth hwn amrywio o glido unigolion o'r ysbyty a'i helpu i setlo nôl yn eu cartrefi, eu cyfeirio at asiantaethau eraill i gael rhagor o gymorth, neu ddarparu gwasanaeth ymateb cyflym i wneud addasiadau bach yn y cartref a chynnal gwiriadau diogelwch yno. Mae Jill yn gwirfoddoli gyda'r gwasanaeth PIVOT. Byddai wedi hoffi petai gwasanaeth tebyg wedi bod ar gael i'w thad pan oedd angen cymorth arno ef. Yn ystod ei hymweliadau gyda Jim, mae hi'n helpu gyda siopa ac yn gwneud rhywfaint o waith tŷ ysgafn. Mae hi hefyd yn aros i gael paned a sgwrs. Gwerthfawr, gwych, gwefreiddiol. Dyma rai o'r geiriau sy'n cael eu defnyddio gan unigolion sy'n defnyddio'r gwasanaeth i ddisgrifio'r gwirfoddolwyr. Y gwirfoddolwyr hyn sy'n cynnal PIVOT ar gymuned leol.